көрермен қатты ойланып кетпесін. Жалғастырамыз. Шымкент жастары құрамасы әуенді сайыс. Достар, ауру қалса да әдет қалмайды екен. Ғашықтар бар жерде махаббат періштесі болатыны анық. Сонымен кинотеатрда. Бітіп қалды ма не? Сұмдық тез бітті ғой мына кино. Біткен жоқ, біткен жоқ. Отыр, отыр. Попкорн жеш, попкорн алдым саған. Анау, түрлі түсті дәмдісін алмайсың ба? Ұнамаса жемей-ақ қойшы. Өзім жеп тұра беремін. Кино біткен жоқ әлі жаным. Киноның басында осындай жарнама болады. Ауылдың қысын, ауылдан келсең қиын ғой енді. Ауылдан келгенде көкімді қатырады. Тө, қаланың адамы сөйледі ғой. Түрі шәуілдір, шәуілдір ғой. Шәуілдір, шәуілдір. Сен неменеге мәзіп тұрсың, мені естіген адам ұқсап? Естіп тұрмын ғой. Сен кімсің? Мен де періштемін, мен бірақ практикант періштемін. Мен сізге жіберді ғой. А, ренжімеші, есімнен шығып кетті. Ғашықтар. Осыларды табыстырамыз. Біздің ең басты мақсатымыз осы. Болды. Көпшіліктің көзінше ауылдан ауылдан деп. Жеке айтқанда мен саған ренжімейтін ем. Міне, жұмыс басталып кетті. Бұндай жағдайда былай істейсің. Жан, ренжімеш, байқамай қалдым. Кешір, жан. Кешір. Ана кино басталып кетті. Жан, кешір. Кешір. Мәзіп отыр ғой. Көкеш, амал жайрақ, қоғамдық жер ғой. Ой, жаным, әпедем ақ айтып жатыр ғой. Қалай әпедем айтып жатыр, киноға деп, кино көрсін келеміз ғой. Саған жұмыс табылды. Е? Әжептеуір киноның шырқымызға дейсіз. Ом терабила. Е, сенің есің дұрыс па? Е, тым болмаса бір дауысы бар адамға берші. А, бол, бол, бол. Жүрегім дүрілдейді, дүрілдейді. Келесі жолы екеуіңді түрік вижнға жіберемін. Болды. Жаным, керемет айттың. Сен бұдан да жақсы айтады деп білем. Енді сіздің түріңізге сәйкесі осы да енді. Жаным, екеміз ертең отбасын құрғаннан кейінші, бір баламызды домбыра үйірмесіне, бір баламызды пианиноға береміз. Ең басы мен сияқты әнші болады. Сонда сен ішіңде консерватория бар міне. Ой, жаным, жаным, жаным. Жаным, жаным, жаным. Қойшен алайын, екі баласы бар әлі тұр, күйіне көрш. Көрдің ба? Мына екеуі кейін мынандай болатын білмейді та. Жаным, ертең отбасын құрғаннан соң сен тек қана мен қолымнан ғана тамақ ішесің. Кейін артына мен сен қаның ішемді. Жан, бүгін үйде мен саған ше, тамақ істемеймін. Е, не істейсің, штан көтересің ба? Жаным, ертең отбасы болғаннан соң әр жексенбіде киноға кеп демалып тұрайық, е? Еш нәрсе уайымдамай. Е, анау газды өшірмедің сен, е? Өшірдім, өшірдім, уайымдамашы. А, анау есікті жаппадың осы, білем ғой сен. Жаптым, жаптым. Ас үйдің терезесін ай. Ас үйдің терезесін ашық қалдырғансың сен. Жаптым, жаптым. Балашаға тамақ бердің ба? Бердім, бердім. Е, мынау мен есіп тұрған лайын. Жалпы, махаббат бұл ұлы сезім, махаббат бұл сұлу қыздар. Сондықтан қазақтың әрбір қыздары жамандауға емес, армандауға тұрарлық. Рахмет!